next feels heavy on your chest. I wish I could carry the weight all on my back. Colors now faded. There's only so much hope in that. Di kaya. Kaya. Sira? Sapa ko. Sira. Sino man yan? Ay, gasolina? Gi. Kick na. Taasan nyo ng konti yung idol. Taasan nyo ng konti para di mamali. Tawag daw ulit, sabi ni Patrick. Sige lang, sandali lang. Tingnan natin ang kapaliran mo. Ang injector i-check basig luag.